Na keujadian jameun. Dalam hadis nyang riwayat lé Saidina Anas radhiyallahu an, watée keujadian prang Uhud jameun, prang paleng hebat. Meureutoh droe syahid para peujuang. Ureuëng hebat-hebat nyan generasi-generasi awal, ureuëng-ureuëng phon-phon tamong-tamong Islam nyan kok jai syahid di Gunong Uhud. Ha, di prang Uhud, ha. Ha. Tak hebat-hebat ureuëng, ureuëng nyang syahid intan nyan kok hebat-hebat. Termasuk Sayyidina Hamzah, paman Rasulullah. Óh lheueh nyan Mus'ab bin Umair, pemuda tampan, dia meninggalkan kekayaan yang diberikan oleh orang tuanya, beliau sanggup meninggalkan kemewahan demi untuk menerima Islam. Hana yum péng makanya. Udeb gobnyan bergelimangan harta, beliau itu pemuda yang gagah, luar biasa, parasnya, meunyo teukeudi kalon lé ureuëng kon ganteng, gét cewek. Ha, jadi ureuëng nyang geukalon, nyang geupakèk jilbab, nyang geupakèk jilbab lé Mus'ab, han meutuka. Han meutuka geukheun lé ureuëng. Nyang hana geuteupeue si ureuëng inong nyan, nyang ban dari geuh. Tapi gobnyan tulus hati geuteurimong Islam, beliau menjadi mualaf yang sangat mencintai Islam. Kecintaannya kepada Rasulullah dapat mengalahkan kemewahan kekayaan yang geujok lé ma lé yah. Gobnyan syahid. Nah, Rasulullah nyang neumoe raya that-that nyang ka meuninggai até syahid Mus'ab. Ha, teuneuk-kalon lé Nabi, teupareksa janazah, ha, dia piléh janazah nyang ka syahid. Di antara janazah nyang meureumpok adalah janazah Mus'ab. Neucok ulée Mus'ab lé Rasulullah, neupeuduek lam leumong Rasulullah. Weueh Rasulullah. Weueh karena sayang. Ha, tersenyum karena gembira. Mus'ab telah menjadi penghuni yang jadi rebutan. Laki-laki rebutan di syurga nyan Mus'ab. Neukhém Nabi karena budiadari meurupah-rupah. Mandum peugah nyan lakoe lôn. Ha, mandum peugah nyan linto lôn. Nyan lé budiadari. Termasuk gobnyan nyang syahid. Dan salah sidroe lom nyang syahid, nyoe keuh nyang geupeugah nyoe. Ada seorang pemuda yang syahid ia di peperangan Uhud. Maka kami dapati di atas perutnya itu batu yang terikat karena untuk menahan lapar. Na sidroe aneuk muda nyang muprang deungon deuk, adak deuk pih muprang. Bak nyang mita pahala syahid. Nyoe tadeungoe lé geutanyoe nyang teungoh-teungoh tabeuet nyoe. Ha, bèk mita masalah nyoe, mita masalah jih, alasan nyoe, alasan jih. Ha, ya, woe u gampông ka hana péng, soe nyang ka lakèe péng bak geutanyoe. Ha. Artinya, bèk mita alasan nyang hana muphom jeuet keu alasan, hai tadeungoe nyang beurigen teuh. Ha, nyang ilôn teuh kusetel-setel ureueng nyoe. Kapreh meunyoe kurumpok, putôh biet lam buleuen Ramadhan nyoe nyang sama deungon bèk ka riwang lé keunoe.